Den centro di ciudad e ta un caos pa cu parkeo. Manera nos a menciona, machina no ta na ordo, poco parkeerwachter y hasta tin e sentimento cu no tin confiansa den e proyecto di reintroduccion di Aruparking. Ora bo kere cu parkeermeter lo tapa centro di ciudad den playa so, bo ta ekiboca. Segun un decreto gubernamental, pa ta exacto Landsverordening Parkeerzone, ta bisa den artíkulo uno i A i B ku tin tres parkeerzone na Aruba kaminda bo por introdusí parkeermeter. Uno A, artíkulo uno A ta bisa in het centrum van Oranjestad, lokual ku nos ta konosé na e momentonan aki den sentro di siudat. Parkeerzone B ta bisa bo ter hoogte van het zogenaamde high-rise hotelgebied te Noord, zijnde in het gebied aangeduid bij lage twee. Laga nos hasi kaweta i mira kiko lei ta bisa di Bijlage twee di e Landsverordening Parkeerzone. Segun Bijlage twee, High-Rise Hotelgebied, e ta mustra bo klaramente ku for di De Mil te ku e área di Mumba, segun lei, por introdusí e parkeermeter. Pero ken mihó ku mi pa kontestá e pregunta aki? Siman pasá punta Minister Arends. Kiko ta bay pasa awor ku introdukshon o ta evaluando introdukshon di Aruparking, parkeermeter, den zona hotelero? Tabata kontesta di Minister Arends. Mi ta kere ku nos ta kuminsá ku esaki promé. Tin un evaluashon, e palabrashon ta ku lo tin tres luna di evaluashon pa wak kon e proseso aki ta bai i si mester tin modifikashonnan nesesario. Esaki ta fase uno. Den fase dos nos lo evaluá pa wak si mester oumentá e kantidat di parkeo grátis i unda tur lo por oumentá esakinan tambe. Pero awor ki nan esaki ta e manera ku nos ta herstart Aruparking i poko poko nos lo sonde e oportunidatnan i lo hasi estudionan pa wak unda por amplia esaki. E palabra mas importante den kontesta di Minister Arends tabata evaluando, kual ta bisa bo ni un si i tampoko un no. Abo ta kere un introdukshon di parkeermeter den e zona hotelero ta na su lugá? Fresco den mi memoria mi ta kòrda tempu ku minister, aktual minister Glenbert Croes i aktual minister president meester Evelyn Wever Croes tabata den oposishon a bisa ku asina ku mep drenta gobièrnu, Mep den gobièrnu mep ta eliminá parkeermeter inmediatamente. Mi no a paga parkeermeter. Mi no lo paga parkeermeter. I ora nos drenta gobièrnu nos ta eliminá parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoko. Mientras tanto nos ta bayendo pa e di dos periodo di gobernacion cu partido mep ta lidera cu asientonan mayoritario di coalicion. Bo ta kere tin speransa ainda manera cu nan promesa cu lo elimina parkeermeter asina cu nan drenta gobierno? Mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e prome. De noticia. Mep di gobierno mep ta elimina parkeermeter inmediatamente. Mi no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter, y ora nos drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoco.